Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango babe dongola su o dina la tete munana mudimu sangi. Amen. Onyola jo wela su la bonu bawenge di malalanga o kalata Yohane bepasi belalo miemba boti adibuwana te na dom na milalo. Debiana di malanga mo esele biso bandolo dilonge mwenge ne nyonge okusa longe di matingame ebweya na mwatano na minei. Ne nyongi oku salonge di matingame na makeka po ndayese na tena kusa ndutu esimekamba ongeya na malano na madangwa na dipita na tena pomo sango amahabe lembapo boja bwa ubamo na masunga o wala tenjindia dioki subise bisobonam nunusi madangwe bwam amabolone bonam bwaudidangwe sobwam Ginyam a Yesu ebobi oposulabwam leyenge yakwe badia embe bobolam embemba makekisa bolana na bukemo wa wengi nyamba na bobi bemohongwa netam. Aleluya. Yohane bepasi belalo miemba dibuwana tena dom na milalo oten etila bena na Nikodemo atimbisele mona neni nika nyino na ebola ne na Yesu alabe akwala ne mona wawende muleda Israel nde osibiye nikae iwiye iwiye na malangu yawa biso di matopo nje di bino di ma bola mbung o nyola nje jenno nde binyo losi ma kasa mbongasu yetena losi dube ke nakwala binyo mambo mawase neni lomende no dube ke nakwala binyo mambo mamonie tomoto asondedi omon bukate nu nu omon muna moto nyena nye omon. Amen. Bandolo o Kristo Yesu viene pasakalati yende dongodiwo la ikwadi o tete na Yesu na Nikodemo. Nikodemo abaisemi odi mpepe nyana ye mawele sonta ntomtom neni di niabela penya le nano di wele obolane ombusa mo jongele na nga moto atimba nde dibumla yeye akusi no betele di bo atimbi pete nyana apula obia neni ninka ema tomba no jala be la Yesu la tangse son Kabiya la Nikodemo. Yana ombusa mobele mona ubieda kalata luba anyakana mamambo asibimo ya Yesu wasuka nokwala na Yesu tena ateleye babo mambo mawase baisontane imende ndi bene ni punda amende nokwala o nyola mama monie ende kabiana muna o njelita no dibele na jardin sontane di titimo buma ena lokondele ote ngusa mambo isadi sadi ayi sontane sote oniponda imene ndi bene ni ominyami maye ndi beteme di ba Nikodemo be mo mene pe di wengisa nyana mo Nikodemo abene na kondo indene onyola di biela kala taluba nde insona lambo asibimo yabe la penya bona tete na bona yeye disi nongo mimi yo di kalambo la lokoto be biala ka lambo disi bene bolo ebanjana yetena disi binje yabe la penya yetena disi tombi na yabe la penya yetena longela su disi malele yabe la su la penya ebanja di wedi onyaka ombusa di yabe la penya ke kasu nya Christian etitimbaki bukana nika kete mbonga su etitine wele joa muna tete muna yeye Yesu apula sonde okwalisa ne bisona yabe la penya lende dikala la boso tanga la boso o dikala la boso itengen sona di biye njeni kayeno di bepelunge kaponda nika na di wele nanga ndoti onyola mamina masame pete to masame jita bukanika bona tete disi bobise yana nika nde nyenge ya ndokwa bele biso onyola edubia luba nuweki na nusungi biso yingusa mambo janga membiamo yete na disi bimo yete na disi binje ya bela penya ke dimende ndi tika muiti ti olondo la su la Christe dimende ndi be biana ndi disi mende be tomto muna tete muna yeye ngene wele jongwa ne biso ben betemedi ngene na dibe mbale na biso mene Kristo akwadi na monde e ngea mbale na lunge dibe mbale na biso momene ombasa le dunga mo nipe bebe ole ya biso kapula dikakile ya lao na abandolo na disi tombise ponda su ndedi wele pe onyaka ongea ni bonsa bele biso tongwe na jabe ya latiki Kristo abodino lungelao o nyola su asibodi mo tete asanga mebola mo tete onyola owanamba momene anamse yalao alonde pe biso o dibie dibie la mbale o Kristo Yesu sango. Amen. Tete na mabolande owa masoma onyola bonbunya bwa muyawa bedino biso ne weya longe nde masoma matobotobo onyolo yala ema wemse biso na disi beba makeko onyolo yala ngo nde na di we tobotobo ka Christian di bie na teite nge ya bela penya ebanja isibe mo titina di wele ube Christian sambise na mango tete wamomwene ole ya bisonge ya Abia biso ndia ya eyala na dilange mo esi be wolo. Na bwanyongi bake dia longola muyao mikusa na bana banyuwe liele ndedango moyabu. Bele wanyola manda masu mambia. Bele pe wanyola mwemba mongo otondino. Obokino. Esela mudi abele na mudi msangi. E mudi abele na mudi msangi. Mudi msangi mongo mbwele bosangi. Masos mempende wa. Batie biso ndolo na wa. E ndolo na wa. Nike batie pe biso nginya owele owelisane. Ponga. Labona bane tondendele idingele mange ya masu. Ya. Ndosu wele petete na tolambo todiwo bisi bobise biso omuwaso mwa belondedi bajongise obetemedi baso balonge bese onala Kristo Yesu sango atete ya sunye omo dina longo di duba be jane alongo diye jemi alongo di bola ne wase kana jeno moi bola biso da wenge kana minia mese lakise mause masu kana biso pedi malakise no mause mababa mausane biso osidiele biso makekisande sunga biso bobe ebanja jani ajende longo na nginya na sesa bebebese. Amen. Wa Yesu ba tanginya ni mawe omon te sebo na mulema ojo mbwana wa umasa ngolam leno le namba na piteno so na Yesu o ngwanemba na nasa gwemo. Amen. Momene tete anamse. Nalongwele binyo o la Kristo Yesu. Amen.